Дьокуускайга Азия уонна Америка ыккардыгар тимир суолу тутуу тематыгар аҕыс бастыҥ үлэ дьон дьүүлүгэр туруорулунна. Азия оҕолоро оонньуу иитинэн Сэргэлээх Хотора культура киинигэр Трансполярный экспресс анаммыт быыстапка арылынна. Бу Россия, Франция холбоһук бырайыага. Бэлиэтиир буоллахха, быыстапка бастаан Парижка туруоруллубута, онтон бу Дьокуускайга кэллэ. Конкурска Саха сириттэн, Иркутскай уобаластан уонна Чукоткаттан 300 кэриҥэ оҕо кытынна. Конкурс өссө 2013 сыллаахха саҕаламмыта, түмүгү быйыл таһаарыахтара. Сүрүн бириис Москваҕа уонна Парижка путевка буолар. 300-тэн таха оҕо уруһуйуттан билигин бу выставкаҕа аҕыһуон уруһуй турар. Аҕыйах күннээҕитэ Парижтан кэллэ. Уонна кыайыылаах оҕолор сэттэ оҕо Парижка, Москваҕа баран күлэйдээн, билсэн-көрсөн кэллилэр. Саамай улахан биһи эмиэ махталбыт бу Прасковья Петровна Борисоваҕа, Матери России тэрилтэ халайааччытыгар кинилэр көмөлөһөннөр, бу хотугу улуустан оҕолор бу Москва, Париж курдук ыраах сирдэргэ айаннаан күлэйдээн көрөн истэн кэллилэр.